Wrth edrych ar y preseb, beth weli di? Y darlun bach twt o'r baban yn cysgu, drama ddiniwed, anwyldeb y cast, neu frenin cyfiawnder yn cyffwrdd ein llanast. Mae'r stori ar gardiau yn llawer i lan, a'r gwir ryfeddol i'w ddweud yn ein can. Daeth Iesu i brofi'r poen a'r cam-drin, i achub byd bregus, daeth yn fregus ei hun. I fam sengl nid i deulu saff y doth, a holl rym y cosmos yn cicio yn ei chroth. A Joseph yn rhoi ei ymddirieddaeth, daeth gorchymyn i gyfri'r holl ymerodraeth a llunio cofrestr i'r pwerus arlywydd o'r bobloedd dan fawd. Ydy o'n swnio'n gyfarwydd? Y gwartheg yn udo a Mae'r yn ochennaid, a'r gwaed ar y llawr yn gymysg ar llaid. Y cyfan yn addo y cymod ar groes, a heddwch y nef i bobl mewn loes. Dyma Dduw yn gwasgu eich bys yn ei ddwylo, yn dewis pobl fel ni i ofalu amdano. Y pŵer sy'n dal y byd at ei gilydd, yn dewis dod yn wan i ddeall ein cwylydd. Yr un a ddywedodd, bydded goleuni, yn dewis gweld dim, ond ychydig fodfeddu. Rhoi ei allu a'i nerth, y cyfan o'r neilltu, a dewis gweld byd trwy lygaid babi. Oherwydd y methlem fe ddaeth y Gair yn Gnawd, brenin brenhinoedd, yn noeth ac yn dlawd. Yn un ymhlith miloedd yn ffoi nerth i draed, a milwyr croch Herod yn dair am ei waed. Achos mae teyrnas Dduw yn un pen i weired, yn lledu trwy gariad yr un ddaeth i'n gwared. Yng ngolwg y byd mae'r cynllun yn ffôl, ond fel baban ddaeth Duw i gymryd ei fyd yn ôl.